Nyob zoo ntawm no ib tsoom phooj ywg, tus tib neeg no yog ib tug tib neeg zoo thiab tab sis tau ob lub hlis no nws tau ploj lawm, kuv tau nrhiav nws tau li rau xya hnub no tsis tau pom nws li. Thov ib tsoom phooj ywg leej twg tau ntsib leej twg tau pom lawm, leej twg hu rau kuv lub xov tooj no tuaj. Yog tias leej twg hu tau rau kuv, leej twg yuav 50 txhiab kuv mam tso 50 txhiab rau leej twg. Yog tias leej twg nrhiav tau tus tib neeg no, kuv yuav muab siab ntsws. Tau zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib tsoom phooj ywg, tus tib neeg no xyov nws cia li nyob nyob nws cia li ib tau ploj lawm. Thov ib tsoom phooj ywg pab soj ntsuam saib nws seb nws mus nyob rau qhov twg thiab. Hais rau nws hais tias nws niam thiab nws txiv nco nws tshaj plaws, tsis paub xyov mus li cas, niaj hnub niaj hmo quaj rau nws, tab sis xyov li cas nws cia ib ntawd ploj mus lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tias nej tau hnov zaj video no lawm, kuv thov nej pab muab xa mus txhua txhua lub xij pheeb, txhua txhua lub Facebook, txhua txhua lub xa lus, kom ib tsoom phooj ywg seb leej twg puas nrhiav tau, nrhiav tau no leej twg hu tau rau peb, peb txaus siab muab 50 txhiab rau leej twg na. Yog tias leej twg pom lawm, thov leej twg hu tus xov no, ob tug xov no rau peb os ib tsoom phooj ywg. Ntawm no ib tug me nyuam tseem yau tshaj tab sis xyov li cas nws mus kawm ntawv nws cia ib ntawd ploj lawm. Nrhiav tau niaj hnub niam no los yeej tsis tau, nws qhov ploj tau 2018 no xwb.